바바야다가 알레스마야다가 위에레다가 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 윈타야다가 세바바야다가 알레스마야다가 윈타야다가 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 세바바야다가 알레스마야다가 위에레다가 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 윈타야다가 세바바야다가 알레스마야다가 윈타야다가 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 아우
Tahme targu teada saada, rangukesed, linnukesed, meie tahme küsitleda, küsitleda, kuulatleda, kas on tuba, kas on tuba, kas on tuba lusti lüüa, kas on tuba, kas on tuba, lusti elada. Peter Pika, Pelle, Täie, Siitse, Suure, Sära, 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 Täie, Siitse,